Ok. Perché mi fa vedere diverso? Perché è indietro di qualche... Adesso. Sì, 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 è in diretta, ok, sì, sì, certo. Sì, sì, chiaro, chiaro. Sì, sì. No, perché li ho messi là, volevo capire. Tu metti così, come ti metti di solito, Carlo? Così? Deve stare così. No, volevo capire perché volevo un veloce, vedere quanto veloce sono io a farlo. Allora, questi sono... Hai capito il discorso? Perché io adesso vedo che sono là. Allora, più le molli, più si molla lui. Devi fare così. Allora preferisco molleto perché mi sa che vanno avanti e indietro. Più tieni alla massima apertura, così sono qui, però usa meno zoom. Guarda, guarda, ah, ok. Ah, ok. Usa meno zoom possibile. Sì, se sfochi. E giri così. Va bene. Chiaramente un po' in caso. Va bene? Ok. Grazie. Ma se mi scampa tutti e due parti. Mi scampa di qui. Mi scampa di qui. Se mi scampa di qui, io come se non lo vedo. Samuele, non gridare che si sente tutto qua su, eh. Carlo! Non si vede niente qua! Non si vede! È nero! È nero! Ragazzi, non va. Carlo, è tutto nero qua. È tutto nero. Non si vede niente, è tutto nero. È tutto un... Aspetta. Ripeti? Non sento niente. Sì. Ha schiacciato qualsiasi cosa, è tutto nero qua. È tutto nero. Sì. Ha schiacciato qualsiasi cosa, è tutto nero qua. È tutto nero. Bene, allora. È chiuso il... Ma con co... Ah. Dio buono, più grande, non possiamo prenderla sta qua. Bon, bon. Adesso, errore? Che tipo non ha? Gioca o no sto qua? Oh, dai, sembrerebbe che sia... Sì, ok, ok. Devi tenerla un po' sveglia, tipo... Sì, sì, ho capito, sì, sì. Zoom, cosa. Di che stiamo più qua, se lo riprendo. Samuela, si sente tutto, eh, si sente tutto. Anca mi però. Pasala. Dai, Gabri! Sfiga. Mattia, basta! Fischia! Camera, Gabri! Dai! Mati, Mati, Matia. Dai, Nicolas! Bravo Davide! Bravo Pippo! Pippo! Dai, Jackie! Manca uno, ragazzi. Manca uno. Vai, parti, Gauri, vai, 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 vai! Bravo Gabri! Bravo Gabri! Bravo Gabri! Buono, Jackie! Dai, Jack! Dai Jackie che va, dai che Jackie che va, dai. Bravi comunque, bravi. Massimo! Ah, scusa! Sì, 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 scusa, non l'avevo visto! 4 a 0, sta vincendo 4 a 0. Dai, Aki! Bravo, Davide! Bravo Davide! Bravo, Jackie! Oh, so in streaming, anca mi so in streaming. Giro sempre in ritardo. Grazie. Bravo Davide! Grande Davide! Bravo! Sì, Giacomo, tuo! La porta, la porta! Dai Giacomo, eh! Ferma! Cori, Gabri, vai, vai. Vai, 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 vai! Vai, Gabri, vai! Fa gol! Cazzo! Jack! Oi! Samu, Samu, Samuela. Sì! Adesso, vai Jackie! chi? Ma perché stai a perdere? Bravo Davide! No? Su Jackie! Su Jackie! Jack, vien via, Jack, vien via! Sì! Sì, Davide! Giacomo, va via, Dio! Cosa sta facendo adesso? Paola? Ma, Samu, ha rotto il cazzo per il cazzo dell'arbitro? Questo è il motivo. Via. Questo. Però. Samu, Samu, sai cos'è il problema? No, ma. Che boh. No. Quatro! Tienila, Jack. Davide!